Televidente mustra tur bon tardi, bon bini na loke ta Deporte Total pa awe djarason. Awe nos ta dia 3 di augustus 2016. Kiko Deporte Total tin pa awe? Tur kos ta kla pa Weganan Olímpiko ranka sali e djabièrnè aki. Televidentenan tin fanátikonan ku ya pa vários aña ta bayendo Weganan Olímpiko. Evenemento Best of the Best Soccer Gala ta kla pa ranka sali pero e tin su kosnan. Mantené un ekipo di biliard no ta fásil pero biliard tin ku sigui bibo bibo. Aki rato bo ta bay tur e detayenan ei. Tur kos ta kla pa e Weganan Olímpiko ranka sali djabièrnè benidero. Pero no tin Weganan Olímpiko si no tin e fakkel, manera nan ta yam'ele, ku lo bria durante tur e dianan ku e weganan ta tumando lugá. P'esei mes e antorcha a yega Rio de Janeiro. Claro, y tin fanaticonan, no, cu ta tuma Weganan Olimpico na curason. Tin fanaticonan cu pa añas largo taba presenciando e Weganan Olimpico aki, unda cu nan wordo tene, y no solamente esey, nan ta cumpra pen of calke recuerdo di e weganan aki. A tur reportahe aki di un fanatico cu tin casi cuarenta aña ta bishitando e Weganan Olimpico. The 2016 Rio Olympics haven't started yet, but a spectator sport is already well underway pin trading. Sports fans, journalists, and memorabilia enthusiasts have already gathered at the gates of the Olympic Park to take part in a collecting obsession that stretches back decades. Sidney Morantz has been trading pins since the 1964 Tokyo Olympics and says he's made thousands of trades over the last half century. Well, I've been to 16 Olympic Games and I've been trading pins at 15 of them. At 1960 in Rome, I was too young. I was there on a European holiday with my family. But since 1976 in Montreal, then we went to 84 in Los Angeles. Then I've been to every summer game since then and winter games since 1998 in Nagano. So this is my 16th Olympics and I've been trading in all but the first. The trade itself doesn't usually involve an exchange of money except for extremely rare pins. But Moran says he just enjoys taking part in a social element of the games that's existed almost as long as the games themselves. Some people won't trade unless they get something they need or want, either to sell it or to put it in their collection. I don't sell, but I'm social, so I enjoy the just the trading and the meeting of people. Minister di Deporte Arubano señor Alex Schwengle a expresa su contento pa loke ta representacion di Aruba den Weganan Olimpico cu ta shete atleta pa prome bia den historia y tambe presidente di e Comite Olimpico Arubano señora Nicole Hoevertsz tambe a expresa riba esaki. E biaha aki shete a clasifica y esey ta algo unico y mi ta kere cu e manera mi a bisa awor y caba den e publico cu e ta un sacrificio grandi cu ta bin di añasnan caba. No di e atletanan so pero tambe di e mayornan, di e clubnan, di e federacionnan, pero tambe di ASU, di COA, di Lotto y di gobierno tambe. Mi ta kere e ta un combinacion di nos tur unda cu nos ta. Invertí komo pais den deporte i dado momento bo ta mira e frutonan tambe den e forma aki unda ku bo tin shete atleta ku ta bai representá Aruba i ta bunita pa wak i ta hopi bunita tambe pa tin un anochi asina pa duna elogio na e atletanan i foral na nan famia. Nunka antes nos no tabata tin atleta ku a klasifiká pa Weganan Olímpiko. E biaha aki nos a bai di sero pa shete den un solo shòt. I esei ta algu hopi hopi grandi. Nan ta bai den diferente deporte. Nos tin Philippine van Aanholt, Nicole van de Velde, Thijs Visser den e deporte di bela, di sailing. Nos tin landamento Mikel Schreuders y Ali Ponson. Nos tin Jamie Mata den judo y nos tin Monica Pimentel den taekwondo y esey ta e shete atletanan cu lo representa nos pais na e Weganan Olimpico. Ami tin hopi tempo caba mi ta prepara afo. Mi ta actually full time afo, mi no ta pasa hopi, mi basically mi no ta na Aruba mes. Mi ta prepara hopi biaha na Korea, anto despues haci circuito di diferente campeonato preparativo pa e clasificatorio. Mi clasificatorio ta na maart, dus e aña aki nos a cuminsa hopi druk. Por ta den dos luna m'a bai sinku diferente pais, kuatro kompetensia promé ku klasifikatorio. Anto dus e ta un preparashon hopi intensiv, anto no solamente e biahenan pero e trainingnan pa dia minimo sinku seis ora pa dia. Pa kunsa nos ke bisa pabien na nos Ministro di Deporte, na Komité Olímpiko ku tur su komishonnan, na ASU, e federashonnan, i tambe na e mayornan i prinsipalmente na e atletanan. Nos ta desea nan hopi éksito. Kualkier evenemento, e por ta deporte, e tin su kosnan, su tras, su esfuersonan grandi. Anto, di mes tin su kontratiemponan tambe. Anto esaki ta e kaso di Best of the Best Soccer Gala, ku ta e evento ku ta bai premia e mihó hungadornan ku a sobresalí durante di e kampionato resien terminá di futbòl 2015, 2016. Señor Prem Martijn, e motor tras di esaki ta amplia. Televidentenan tin biaha nos ke premia atletanan, oke, atletanan den kualkier deporte, pero tin biaha e no ta bai trankil òf tin biaha si e ta bai trankil. Anto nos ta na altura ku pronto lo tin Best of the Best Soccer Gala. Esaki ta nifiká premia e mihó futbolista di e kampionato ku ta tras di lomba 2015, 2016 ku ekipo Atlético Flamingo a bira kampion. Tras di e proyekto aki nos tin señor Rulien Prem Martijn. Prem, bon bini den Deporte Total i manera bo a introdusí E no ta fácil a veces ora bo ke premia atletanan. No, nunca. Bon tardi naturalmente na nos na bo oyentenan di Energia Vision. Nunca e no ta fácil manera bo a bisa, pasobra semper naturalmente fe ora bo cuminsa menciona, fe ora bo bay un direccion, bo ta haña cierto hende cu lo ta contra. Mescos cu den un wega di bala, bo ta haña e referee mei mei di veld y si e referee fluit contra bo, bo fanaticonan ta contra e referee, etcetera, etcetera. Pero den premiacion tambe ta mescos. Ta p'esey mi a bin e biaha aki cu un sistema cu mi mes a pasa den na Hulanda. Na Hulanda tin un sistema den e e liga cu yama Coca Cola Competitie, Coca Cola Competitie, cu ta simplemente caminda e teamnan. Dus mi ta papiando aki di liganan di e teamnan profesionalnan haltu. Dus kaminda bo ta haña un Ajax junior, un esnan di juniornan mas haltu. Kaminda nan ta duna punto, dus a base di e entrenador kontrinkante ta duna e hungadornan di bo e puntonan. Dus a base di tres, dos i un punto. I e sistema ei mi a purba na bin kuné aki nada tambe pa un dado momento. Hink'é den e kampionato pa asina al final, na final di e temporada, bo por tin un bista mas o ménos ta kua ta e hungadó ku ta para ariba, kua ta e hungadó mas konsistent tambe, pasobra tur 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 wega bo ta haña punto. Dus den tur wega tin tin punto duná i asina bo ta yega na un tòp kaminda bo ta bo sa sigur ku e tal e tal hungadó aki esei ta esun ku a a resultá mas den tur e weganan for di buelta di seis na Boneiru. Ok, nos konosé nos mentalidat, nos konosé kultura di nos aki na Boneiru ku tin biaha. Bo ta bin puntra mi, duna mi opinion riba tal atleta òf dun'é puntuashon, mi ta bisa mihó no. Paso sea ya sa ku ta mi, etcetera. Kon a bai ku esei? E entrenadornan tabata habrí pa asina nan koperá ku bo proyekto? Bon, promé ku tur kos natural mi a sinta ku tur e entrenadornan, dus esei tambe bai bon. Normalmente bo ta tende, promé ku mi bai sinta ku nan, bo a tende gritonan kaba, E, mi ta spera ku bo ta haña tur, e, mi ta spera ku nan tur lo yega. Etc etc pero kon e bin lo bai bon tur entrenador tabata presente of un representante at least di e ekipo. Nos a sinta un anochi kaminda mi a duna tur e splikashon kon e puntuahe ta bai kon nan tin ku duna e puntonan etc etc i naturalmente tambe ku e lo keda algu bon sekreto na na mori papia dus mi lo no bai divulga bisa wèl tal entrenador a duna bo no e ekipo a haña a duna punto esei ta mi palabra ku mi ta bisa mayoria bia dus na mori papia. Un dado momento den e den e buelta di seis ku nos a kuminsá, mi tabata anunsiá tambe, dus publiká tambe tur e puntonan ku tur hungadó ta haña. Dus manera ku e buelta di seis a para, mi a stòp esei pasobra pa no tin trekment di partij etsetera etsetera ku por tin pasobra ami komo entrenador di un ekipo ami tin ku duna e kontrinkante punto. Korekto, ke mi a komprondé bo a evitá Tur kos ku mañan bo bai stroba un desaroyo honesto, un desaroyo eerlijk manera hulandes ta bisa. Awo bo ta disponí di e resultado, ok. Hopi ta bisa bo ki dia e dia ei lo yega pa nos haya sa ta ken i te hasta mi por bisa bo Prem, nos di Deporte Total ta komprondé ku ya tin sierto hungadónan ku ta te hasta kuminsá kanta e kanshon ku ta nan ta esun. Ki bo mes por bisa di esaki? Manera bo di si tin sierto hungador ku bon nan ta biba ke kos tambe i en bèrdat nan ta nan ta nan ta hungando bala nan a hunga bon den e temporada pero mi ke pa tur hende komprondé ku no pasó e wega final a bai bon por ta bo a hunga e mihó wega ku ta tin pa sleep e ekipo di bo pa bira kampion di di Boneiru esei ta Bisa mes ora, disidí mes ora ku abo ta e e MVP. E MVP, manera mi a bisa kaba, ta bin a base di punto. Dus e puntonan ku e entrenador a duna, dus durante di e buelta di seis, buelta di kuater bai ku e final, e puntonan ei ta akumulá. Meskos ku abo por haña punto, e kontrinkante di bo tambe ta haña punto. Dus mi ta spera ku bo ta komprendé. Dus punto, dus e puntonan ei ta bai ta bai bira, dus ta bai saka eigentlik e MVP. Korekto, ke men no ta e ultimo wega ta e desishon, no, ta tur e puntonan di tur e bueltanan. Awor, esun ku sali MVP, kiko ta e premiashon di dje? Bon, e premiashon naturalmente e ta na prome luga mi tin e MVP, pero fuera di esei mi tin tambe e mihó portero, mi tin e staf, e DT, e staf naturalmente ku tambe Ta haña un premiacion, mi tin algo pa e refrinan, mi tin un achievement award caminda mi ta bay homenagea tres ex hungador, mi tin e goleador naturalmente cu ta haña un premiacion y tambe na e wak pa mi lubida ayun e team di aña naturalmente etcetera etcetera. Dus e MVP ta un parti di dje pero esey ta e parti final naturalmente cu di e anochi cu lo haña su premiacion. Pero a base di e premionan loke nan ta, esei ta kon e bin e anochi final mes, mi ta spera ku tur hende lo ta presente. Bo tin un fecha kaba p'e? Bon, mi a buta fecha binti di augustus kaminda ami ku Anthony Anguila, Tony Panchito, a buta e fecha ei pa e nochi final paso como e bin e ta e e pa hinca e cos den otro mi ta yama e levenslijn dus e levenslijn di e anochi dus caminda mi ta mi tin mi pala mi mi storia caminda mi ta hinca tur cos den otro e manera mi ke Anthony naturalmente tin cu edit e grabacionnan cu nos tin nos tin tanto grabacion anto fuera di esey nos tin nos cosnan di haci tambe fuera di e Best of the Rest Story Gala. Y na unda e ta tuma lugar? E probablemente e lo bai tuma lugá na u na Club di Apfo, kaminda naturalmente ora ami ta pensa ora bo ta den un gala bo ta den un lugá nèchi, un lugá bon dorná, bunito dorná i un tiki tambe mi ta kere den airco tambe, esei tambe ta algu ku ta upgrade e e gala show un tiki. Pero nos a buta manera mi a bisa kaba nos a buta dia binti di ougùstus nos a buta pa e e nochi final, e evento final tuma lugá, pero. Awor ki mi a konfrontá mi ku algun problema, naturalmente tambe a base di e pèrmit, pasobra tin sierto reglanan ku mi no ta sa. Dus esaki ta un otro ball game, dus den e reglanan ei tambe mi no tabata mashá konosí den dje, pero awor aki mi a haña ayudansa naturalmente di Johnny Lim. Pero nos ta bisa ku e fecha ta halbar pa e proyekto, esei ta sigur. Pa e proyekto dia 20 ta haalbaar, pero pa e a base di e papelnan, e rekisitonan di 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 e permit, esei ta algu ku awe mi tin ku bai solushoná esei, bai wak sigur si pa e dia ei mi por keda kla. Si no, si no, mi ta warda wak pa ki dia mi por haña e parti di permit. E lo ta mashá pasobra manera mi a komprendé di, ta bisa un danki tambe na Johnny Leoneta, pa manera mi a komprendé e ta dura Probablemente kuater siman, dikon mi no sa, pero esei ta algu ku ya ta para den nan reglanan, dus je moet de regeltjes een beetje bijhouden, dus mi ta kana segun e reglanan i lo mi anunsi'é e fecha definitivamente manera mi tin e papel den mi man. Ok, esei ta pues televidentenan tokante di e Best of the Best Soccer Gala show ku lo bai saka e mihó futbolista ku e kampionato di nos di FFA tabata tin. Fuera di esei tin hopi mas premio tambe. Anto djis pa termina, Prem, si bo pone tur kos huntu i den korto bisa eksperiencia pa organisa un evento asina aki na Boneiru, kon lo bo trese dilanti? Bo sa, Rudy, e problema ta keda na Boneiru aki i esei no ta solamente den e organisashon di e evento aki. E kos mas grandi ta ku abo mes mester por ke. Pero mi ta kere na Boneiru aki nos por hasi hopi kos. Dus den parti deportivo, parti den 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 tur rango di di deporte nos mester por yega na algu asina aki pasobra kon bai bin A base di e puntonan ku nos a duna, esei ta algu ku ta duna e motivashon tambe na e hungadó, pasobra ata e dia fe dia ku nos a kuminsá kuné, bo ta mira kon e hendenan, kon e hungadónan en espesial a lanta i tur despues di tur wega nan ke tende ken a haña punto òf nan ke wak den korant òf nan ke skucha na radio. Dus kon e bin la biba, nan a biba kuné i naturalmente e pueblo tambe. Pasobra diferente bia nos a baha den kaya tambe i ku pregunta, pero e pueblo tambe a biba kuné. Pero mi ta kere zowizo e ta algu tambe ku parti di FFB tambe i tambe di parti di gobièrnu. Ta algu ku e tin bira manera un tripartit kaminda e personanan ta bin ku su kos, e ta hinka su skouder bou dje, pero huntu pa nos kana yega na un resultado bunita. Mi ta kere pa nos, ami ku Anthony i naturalmente e kameramennan ku a yuda nos ku ta diferente pasobra Naturalmente no ta tur ora, tur hende tur ora por tin tempu tambe, pero e temporada kortiku aki tabata un hopi druk i ku hopi dolor di kabes pa tambe naturalmente pa a base di pa yega na e e parti final pa ku premiashon etcetera etcetera pasobra e parti mas grandi den tur e kos aki ta e parti finansiero. E parti finansiero ta un parti hopi grandi i na Bonaire aki kosta hopi wantá foral den e parti komersi. E kos ta hopi wantá i mi ta kere manera mi bisa awo gaba e tres pers tres instancianan incluso nos mes tambe mi ta kere si nan cuminsa traha un poco mas gericht dirigi riba e parti deporte nos tin un futuro hopi grandi aki na Bonaire pasobra aki tin tin talento cu por yega hopi leu. Tin biaha ta difísil mantené un ekipo, i espesialmente un ekipo di biliard, anto ku hóbennan aden. Pero, biliard tin ku sigui bibo bibo. Esei ta palabranan di presidente di ekipo Tropicana di Rincon, ku ta nada ménos señor Julius Clarinda, ku ta amplia pa Deporte Total. Julius, komo dirigente di Tropicana, kon bo a eksperensiá e kampionato di biliar ku ta tras di lomba i ku awor aki boso ta bai prepará vooral den e bario di Rincon? Bon tardi, Rudy. Ta un placer. Bon tardi na bo radio scuchanan, bo televidentenan tambe. Mi e tabata algo hopi bon di mi parti. Mi ta bisa e tabata algo hopi. Hopi creativo. Anto el a bay bon. Mi tambe prescribi entre Azteca cu cu Sharpshooter. Anto esey tabata te resultado tambe. Si bo para ketu na bo ekipo Tropicana no y nos sa cu boso ta bezig ta rejuvenece e ekipo. Te te caminda boso ta di e rejuvenacion? Mi tin cu bisa hopi bon. El a bay hopi bon pa mi mirando e e esun tras di lomba. Ku te awor aki mi por bisa ku mi tin un di e hóbennan ku mas primintivo ta bayendo Panamerikano. I su nòmber ta? Sion Balentin. Sí, Jon Valentin. E ta bayendo Panamericano di Hubentud. I bo ta sinti bo hopi proud di dje. Julius, e bèrdat tras di mantené un ekipo di biliard anto haña e hóbennan pa nan komprondé e deporte aki i sigui praktik'é. Kon bo ta mira esei? E no ta nada fásil, Rudy. Mi tin ku bisa bo e no ta nada fásil. Na un dado momento mi ku Jos, mi ruman, mi tin un adornan manera Shon i mes tata di Sion ku ta bai awoki, mi tin Ergio Albertus, ke mi ta papia di gainan di 35 aña pasá ku a siña ami tira brial. Anto nos tur mester a bati kabes, un Panfilo Mercera, nos mester a bati kabes kiko ta bai pasa. Pasobra na un dado momento bo ta sinti ku ku vooral awor ku ne brial a bira mas ranking, ranking ta ranking ta individual. Bo por komprende tur biaha fe Aron, ta algu hopi bon i ta algu asina mundo bira. Anto ainda bo ta haña ku e parti di ekipo ta bira un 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 algu fervel, vooral den Tropicana. Dikon? Paso Rincon no ta no ta no tin e masa. Ke men ora bo papia di team di Rincon hoki ta Tropicana so. Pero nos a papia di team Rincon team Playa. Bo tin ocho team na Playa, bo tin team Rincon, Tropicana. Ke men pa ora ku bo invita e muchanan pa bai un ranking e ta bira algu fervel tambe. Ku ken me bai? Pero tin e interes di parti di e hendenan di Rincon mes pa praktiká e deporte aki? Sí, sí, esei ta sigur sigur, paso nan ta buska tur manera kon pa kon pa hasi e deporte. Awor ki mi tin ku bisa tambe di parti di Pike Place tin un un e mesa buta un ranking. I ainda mi ta puntra bo p'e fasilidat p'e mesanan tin sufisiente? Sí, mi ta haña ku di parti di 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 Stokkel Pike Place e ta hasiendo un bon trabou tambe pa ku foral e muchanan paso nan por Haña facilidad pa pa haci nan entrenamento. Esunnan cu ta Tropicana ta yega den Tropicana, pero e otro muchanan cu ainda no tin un ekipo ta yega na Pike Place. Y mi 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 comprende cu tin un un ranking basta basta formal a bay pa ami. En ta asina facil pa mi tambe participa. Pero mi ta bisa cu awor aki mi ta mira cu Rincon tin tin e posibilidad pa e entrenamento. Bo tin Tropicana awo y bo tin e bo tin Pike Place ke mandi e ta bayendo hopi bon. Y pa termina Julius e conversacion interesante aki mi ke puntra bo tog e parti financiero pa mantene un ekipo bibo pa mantene un ekipo going on con esey ta e parti financiero? Serka nos e ta bira e parti mas duru. Dikon? Pasobra ora di hasi un fundraising tambe bo tin e minimal komo komo Boneiru, pasobra ta Rincon. Anto tin bia bo tin un manera un barbecue ora mi bende, si pero mi tin binte Rincon bin tum'é, anto bo ta haña ku un hende ku por kumpra un barbecue seke bo ta bisa, ya pero yammer pasobra mi por bin kumpr'é, mi por bin tum'é. Anto bo ta haña ya. Tin hende tambe ku ta bisa, Julius, ata aki no wòri si bo por tres'é òf duna un hende na Rincon. Tin esei tambe. Mi tin ku gradisí e tipo di hendenan ei tambe. Pero pa Rincon e ta ègt algu hopi duru fei despues ku e biliard a sali fo'i kas ku pafó. Pasobra ántes, tempu di mi, bo ta tin Malmacho ta bin un aserka mi, despues nos tin ku bai na Malmacho. Anterior bo tin un kushina, bo bo por bende un sopi, bo tin e bar, ke mende bo ta tin e manera tòg pa traha esei. Anto awor aki bo tin e e birial a bira sentral ku no ta nada malu tampoko, pero pa mantene un ekipo e ta basta un tiki ferfelu foral ku e parti finansiero. Pero biliard mester keda bibo si. Sí, Brial sowieso ta keda bibu, pasobra ami lanta tira kontra homi di setenta aña i ta homi tin sinkuenta, ke mi ami mes ta bai binti aña mas. Julius, tur klas éksito pa Deporte Total. Ok, danki na bo tambe, Rudy. Televidentenan, pa e edishon di djabièrnè den Deporte Total nos lo trata ampliamente di bin ku e selekshon di biliard Ku ta bayendo afó pa Panamericanonan. Nos ta bay trata sigur di tin señor Aaron Martes, presidente di Febibo, y tambe cierto di nos representantenan aya na Costa Rica. Nos ta desea e delegacion tur clase di exito. Televidente, te asina leu Deporte Total pa e dia djawe. Anto no lubida cu djevierna seis ora y mei mi ta bolbe spera bo den otro edicion di Deporte Total. Pasa un dushi dushi anochi.